Magutop, madu gurah top. Magutop diproduksi dengan standar tinggi sehingga mampu bekerja 5 kali lebih optimal dibandingkan produk lain yang banyak beredar. Kandungan di dalamnya seperti ekstrak gugu, rintang jahe, kencur, sambiloto, adas, daun mint, dan madu sudah dipercaya sejak dulu memiliki khasiat yang mumpuni untuk menyehatkan saluran pernapasan dan menjadikan napas lebih plong dan segar. Magutop sudah terdaftar resmi di Badan POM sebagai herbal yang aman dan tidak menimbulkan efek sampingnya. Yuk, selalu gunakan herbal untuk menjaga kesehatan. Ditunggu pesanannya ya.